En Japón existe un bosque donde las brújulas dejan de funcionar. Se llama Okigahara, y muchos lo conocen como el Bosque del Silencio. Crece a los pies del monte Fuji, sobre un antiguo flujo de lava, tan denso que bloquea las ondas magnéticas. Allí, el viento no se escucha, el GPS falla, y la gente dice que el bosque te confunde, hasta hacerte perder el sentido del tiempo. Durante décadas, Aokigahara ha sido escenario de historias oscuras y leyendas sobre su energía extraña. El gobierno japonés ha instalado letreros con mensajes como «Tu vida es valiosa y piensa en tu familia», buscando disuadir a quienes entran con malas intenciones. Si te fascinan los misterios reales del planeta, suscríbete a Alerta Odisea y adéntrate conmigo en los lugares más inquietantes del mundo.